względem dokumentów jest już komplet. Jest strategia wewnętrzna Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego dotycząca języka i kultury kaszubskiej, ochrony i promocji. Jest ustawa ze strony państwa i jest ratyfikowana przez Polskę Europejska Karta Języków Regionalnych lub Mniejszościowych. To wsiadkuje prawnym pyspedlym do udziału kasiepskiego języka w szkołach. Nie to tyleno hobby szkolnych czy zachciwk kasiepsko-pomorskiego zrzeszeni. Je to obowiązek państwa, jaci wyniki z konieczność całych rona małych języków w Europie, zapisany w najważniejszych dokumentach Europejskiej Unii. Żeby realizacji tych dokumentów mogła być pełny i prawdziwy, musi być przerachtowany kadra szkolnych. Kurejsce za to wzała sotyś Akademii Pomorskiej w Słupsku, na my wielki plan wedle kasiebizny wypiartyły we współpraca z Kasiepsko-Pomorskim Zrzeszeniem. Ona może zaowocuje tym, że będziemy prowadzić już nie tylko studia podyplomowe z języka kaszubskiego, być może już specjalność przy kierunku, ale także uda nam się zrealizować to, co nam się nie udało zrealizować teraz. Że przy Akademii Pomorskiej w Słupsku, oprócz chóru, oprócz jazzowego big bandu, tą wizytówką Akademii Pomorskiej będzie również kultura kaszubska. Żeby wszystko to mogło iść zgodno z łudbama, podpisane zostało porozumienie we współpracy. Przede wszystkim dotyczy ono absolwentów studium. Wykończą te studia podyplomowe, dostaną zaświadczenie, tym się mogą uczyć w szkołach bezterminowych. A jej jaśkule się zesąd, który wielobaro czekale na taką możliwość. Było to piękne, zupełnie. Nie musieliśmy robić wielkiego naboru, jakiegoś autobusu nie musieliśmy malować farbami narodowymi Kaszub, aby ludzie przyszli do nas. Jem ryd, że należne jesteśmy łekrum Uniwersytetu Gdańskiego, taci właśnie środowisko tyśni w Słupsku, bo ta szkoła kształcy szkolnych, tak co idą potem na kasiepską wieś do naszych miastów i uczą na języce. Większa część z naszych studentów pochodzi z Kaszub, dlatego jest rzeczą naturalną, że w tych kategoriach wielokulturowości, w kategoriach języka kaszubskiego i Kaszubów Akademia Pomorska powinna się zaangażować i angażuje się. Bo to jest naprawdę oddziaływanie, to które powinno być. To jest ta funkcja, którą uczelnia wyższa powinna spełniać, mianowicie pracy na rzecz własnego regionu. I tak po prawdzie Akademii my w tej robocie doświadczeni. Koło 3 lat je w Słupsku kasiebizna widoczny i kąsk na zającach, i w dzajaniem sztudirów w karnie tatcie zna, i w magisterskich prycach. Za najlepsi są nadgrodały nazwie Skra Kasieb. Tery równak to dzajanie wchedy na dacht powyżniejszą nie wizna. Jest sporo godzin, gdzie jest tylko i wyłącznie akcent na język kaszubski, na, no nie wiem, na poszerzanie słownictwa, na pracę nad taką stabilnością świadomości językowej, gramatycznej. Są takie zajęcia, ale oprócz tego jest taki blok bardziej kulturoznawczy, jest blok animatorski. U mnie doma w jednego godała po kaszepsku, ja chciała się nauczyć letrat kaszepskiego języka. Temu ja tu jem na tych studiach. No i ja chcę młodych ludzi też nauczyć kaszepskiego. Mam taką chęć, żeby zdecydować coś więcej robić, łekrom uczbów. Bez to potrzebne były mi te studia, żeby ta gramatyka jakoś sapyłku dać w głowie. Język kaszepski był jedno w moim życiu i ja chciałam jedno co z tym zrobić. Najpierw to wiadomo, my się uczyli zdepko w szkole, ale to było dodatkowe, bo takie czasy było, że już nie można było się uczyć kaszepskiego. I później na studiach nie było możliwości, żeby się uczyć, my nie mieli takich możliwości, żeby studiować kaszepski. Teraz mam taka możliwość, żeby się uczyć i tym też mam zamiar swoje wszystkie moje zainteresowania rozwijać, żeby później innym dzieciom przekazywać. Ja bym chciała, żeby każdy szkolny, który chce robić z kaszepskim w szkole, wiedział, że dzieci są tym przedmiotem, który można fajnie rozwinąć, a ukształtować, a szkolny może to belno zrobić, że wiedział, jakie są metody, jakie są formy uczenia kaszepskiego i że będzie miał taki dobry kaszepski serce, który go poprowadzi, Niemcy wzorem na to, co robią politycy, co jest w ministerstwie, plus mdzesiet swoją mocną drogą.
I to prawie to, brać swoje dzieci w swoje ręce i czerpać wiele można z ledzy swoich, mądrych, którym można zawierzec, by zajanie mu dokaznile, że ima naprawdę chodziły to ziemią. Tego uczą same lezindzenia, rozmowę, poznawanie ledzy i regiony, choćby to wścigłe zumkły. Ja jestem po raz pierwszy w Bytowie i tak samo jak przyjaciółka jestem teraz pierwszy rok chodzę na język kaszubski i właśnie zaciekawiło mnie różne kultury i obyczaje tego regionu. Chciałabym więcej poznać więcej miast kaszubskich czy wsi. Ja chodzę dopiero na kaszubski od tego roku szkolnego, no i spodobał mi się ten język. No i chciałabym właśnie poznać więcej historii różnych kaszubskich zwyczajów. Był przeprowadzony tu dziewięć łesów moich uczniów języka kaszepścigłe. Myślę, że to jest dla nich też bardzo rozwojowe i potem kniące są też na szerszy horyzont i oboczeni, że sprawa kaszepścigo języka to nie jedyna sprawa kaszepścigo podwórka ich szkołowego, ale no myślę, że to jest też pewna co zwicy. A tego Ludmila Gołąbki i insi szkolne uczyły się na kursach dla szkolnych moderatorów. Dzysy szkolne stywy są osobą, która prowadzi uczniów do drzeniały rzeczy, stywy są bardziej partnera, niż tym, które przekazuje ledną szkołową widzą. Ja razem z koleżanką Weroniką Mikołajczyk uczestniczyliśmy w takim niemieckim projekcie szkoleniu, takim jednorocznym i wówczas poznaliśmy tajniki moderacji, jak prowadzić grupę, jak aktywizować i pomyślałyśmy wspólnie, już pracując w kółu z nauczycielami, że chciałybyśmy tą wiedzę i umiejętności wykorzystać w pracy z nauczycielami. W tym kursie chcemy dawać narzędzia, jak nauczyciel może pracować z uczniem efektywnie, jak może pracować z grupą dorosłych, nauczycieli, współpracowników, rodziców. Jest to taka metoda, wiecie, jako żywą odpowiedzialność ze szkolnych, a przekładu ją na uczniów, że oni to patrzą w swoich rankach. Wtedy można rzec, że to prawie idzie. Pojawiły się też dużo zajęć takich i muzycznych, tanecznych, teatr się pojawił, jak możemy wykorzystywać różne i literaturę, różne wątki w procesie edukacji właśnie w formie teatru i myślę, że same uczestnicy też dużo się bawili, ale przede wszystkim inspirowali. Takie widzy baromy płemłeć z Wódźbie Kasiepścigłe, a choćby w edukacji regionalnej, z nie ma może tak wiele języka, ale bardziej nie łykały samym regionie. Dzieci się uczą poza szkołą. To nie jest tak, że tam pływy nauka, liczba, ale to jest ciekawy, różnorodny, bogaty. Także to wszystko rozwija dzieci. Wszystko to jest na bazę wnet 20 lat doświadczeniów. Z tego dorobku pomału zaczynają korzystać inne narody i etniczne grupy, które przeniesiają to doświadczenie na swój grunt. Wreszcie władze łotewskie, przeanalizowawszy sytuację w Polsce, rozważają nadanie ładgalskiemu na Łotwie takiego statusu, jak kaszubski ma w Polsce. Może tacie prawie zjawiście, a pomogą też tym u nas na Pomorzu, które długo i drągo rozpoznają wertnotę tej kultury. A jak i rozpoznają, tej wespół z dobrze przerachtowaną gwardią szkolnych, Kasiebie nadal będzie mogła inspirować inne narody w Europie.